Noro'-noro' anu bhâi, noro' madhab Sayyidina Ali. Sayyidina Ali adhâbu, "Engko' èpatabâr satèya matè, maso' sowarghâ. Pas ghi' èpatabâr lanjhâng omor bhâjheng ibadah, engko' lebbi mèlè lanjhâng omor bhâjheng ibadah." Dhâr tèbâ ka sampèyan. Lanjhâng omor bhâjheng, kèng tambâi, mandhâr lancar rejhekkè. Iyâ, mon ta' andi' apa sakalè makè lanjhâng omor. Mon ta' andi' apa sakalè makè lanjhâng omor. Adhu, adhu, magi. Budhu. Ta' ènggi, mandhâr lanjhâng omor, sehat walafiat, bhâjheng ibadah, lancar rejhekkèna. Pamparè betta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong Ketua Ta'mir Masjid Nurul Zalam, tarètan bhâdhân kaulâ, Drs. Kiai Musleh, jhughân sadhâjâ pengurus Ta'mir Masjid Nurul Zalam, sadhâjâ aparatur, sadhâjâ pejabat pemerintah sè hadir, sadhâjâ panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadhâjâ jamaah Masjid Nurul Zalam, kelompok lakè' sè bâdâ è bâbâ, kelompok binè' sè bâdâ è attas. Berrit nèka. Tabâlik. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghin. Kaulâ ghi' bhuru menyimak apa yang disampaikan oleh Ketua Takmir Masjid tentang fenomena kekinian. Sampè' beliau abâk-bâk ngambul sakonè'. Ca'èpon beliau, "Ma' ta' entar ka ghulâ. Empa marèya." Ta' osa kiyaèna sè ajâwâb, santrè ajâwâb. Ghulâ akan memberikan satu kasus contoh kecil yang perlu saya luruskan. Dalam Al-Quran, ada satu ayat yang oleh Allah suruh sampaikan kepada ahlul kitab. "Qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum." Pon. Ta' osa nya'-bânnya' koma kan ghânèka. Marèna parlorosa. Katakan Muhammad, wahai ahlul kitab, "La taghlu fi dinikum," jangan kau berlebih-lebihan dalam melaksanakan agama kalian. Dalam agama itu tidak boleh ada istilah ghulu, berlebih-lebihan. Dhâddhi, mon è dâlem agama ta' ollè bi-talebbi. Kelompok sebelah. Sè duka nèki, bro, kelompok sebelah menyatakan bahwa Maulid Nabi itu berlebih-lebihan. Bi-talebbi, mojhi Nabi bi-talebbi. Sehingga khawatir. Nah, ini adalah, ini intinya. Khawatir terjadi kesyirikan. Lah, bagaimana ini cara meluruskan? Torè, bi' ghulâ èterrangngaghi, yâ. Ghu-ngagghu. Ka sè bânnya' binè'an, ghulâ osa maju kaadâ'. Karowa niat apa ghi? Ngarghâin apa kaèstona beliau-beliau la karè entar ka kanto. Para bapak, para ibu, bâdâ kètab karya Imam Al-Ghazali nyamana Ihya Ulumuddin. Kemudian kitab Ihya Ulumuddin diberi syarah, nyamana kètabbhâ Ithafus Sadatil Muttaqin. Ngghi, Ithafus Sadatil Muttaqin. Dalam kitab itu dijelaskan, Orèng rèya ta' kèra bi-talebbi ka Nabi Muhammad bilâ orèng jârèya maca shalawat. Ketika dia membaca, "Allahumma shalli ala sayyidina," otabâ tandhâ ka sayyidina, ghi' ta' napa, "Allahumma shalli ala Muhammad," itu sudah berarti ajelasaghi kita menunjukkan bahwa Muhammad itu manusia. Muhammad itu adalah seorang nabi, bukan Tuhan. Siapa yang Tuhan? Adalah Allah. Dhâddhi adâ' carètana rèng Jhâmbhi, makè la amolod la 70 kalè molod, berkaddhâ sè la ngangghuy ebbul, adâ' carètana ta' kèra lèngsèr tauhid rèng Jhâmbhi, pagghun meyakini bahwa Nabi Muhammad adalah tetap nabi, bukan Tuhan. Betul? Dhâddhi artèna napa? Ta' kèra syirik sampè' pèttong molod. Jelas? Karena rèng Jhâmbhi mon maca shalawat, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," atau "Allahumma shalli ala Muhammad." Ketika dia bilang, "Allahumma," wahai Allah, berarti sè Pangèran Allah. Shalli, tambâi karahmatan, tambâi rahmat, ya Allah, ala Sayyidina Muhammad atau ala Muhammad. Berarti Muhammad itu adalah makhluk Allah. Tetap tidak mungkin lengser dalam hati kita. Itu pernyataan Syekh Az-Zabidi yang menyarah kitab Ihya Ulumuddin. Jadi, apapun yang kita lakukan, berlebih-lebihan kepada Nabi Muhammad, tidak ada ceritanya berlebih-lebihan. Kenapa? Dalam hati kita tidak akan mungkin lengser, tetap menganggap bahwa Muhammad adalah seorang nabi dan utusan, bukanlah seorang Tuhan. Selesai? Mantap, ampon? Pon, èkabâlâ'â polè, mangkèn. Jhâ' nèru-nèru, nang-tennang. Kala santai-santai. Ghi, pon. Kemudian ada orang bertanya, "Mengapa Kiai, mengapa Ustaz, kelompok Sunni itu kok sangat berlebih-lebihan memuji Nabi Muhammad, sebagaimana Maulid Barzanji, Maulid Dibai, Simtud Duror? Mengapa kok berlebih-lebihan?" Bagaimana kita ndak mau berlebih-lebihan? Wong Allah berlebih-lebihan memuji Nabi Muhammad. Lerres? Abâ' dâremma sè ta' mojhi Nabi Muhammad bi-talebbi? Jhâ' rèng Allah mojhi Nabi Muhammad bi-talebbi. Èbèrri'na conto bân dhân kaulâ. Jhâ' Allah panèka bi-talebbi mojhi Nabi Muhammad. Ta' padâ bân laèn. Pon. Ada hadis sahih. Rawahu Muslim. Kan biasana mon hadis pakai tanya'aghi, "Sahih apa dhaif?" Kan sedikit. Sahih. Sahih. Very, very sahih. Muslim. Èngghi? "Ati babal jannah." Aku pernah mendatangi pintu sorga. "Fa astaftihu," maka aku mintakan buka pintu itu. "Fayaqulul khazin," sè ajâgâ labâng sowarghâ pas atanya, "Man anta? Sèra sampèyan?" Ternyata malaèkat nèka, maaf, mon ka orèngnga ka Nabi Muhammad, bânnya' ta' kennal. Tapè marèna èjâwâb, "Ana Muhammad, engko' sè èkoca' Muhammad." San èsebbhut asma Nabi Muhammad, langsung kennal. Berarti nyamana lebih terkenal daripada orangnya. Sami sareng rèng Jhâmbhi mangkèn panèka. Nèka dâ' sè kennal, nèka dâ' ta' pernah bertatap muka bân Nabi Muhammad. Mon ngoca' pernah moy-tamoyan, ta' langkong, seppo ghâllu sampèyan, pon. Osa pamaso' ka museum. Karena beliau sèdhâ ampon èbuwân taon. Ajunan ta' kajhâpo', ka Pak Karno bhâi ta' kajhâpo', polè ka Nabi Muhammad pas kajhâpo'. Berarti malaèkat ka'dinto ta' onèng ka orèngnga. Kèng pon ka nyamana onèng, "Ana Muhammad." Pas adhâbu sè ajâgâ, "Bika umirtu." Gara-gara sampèyan nèka Muhammad, ghulâ pas èpakon bân Allah. "Alla aftaha ala ahadin qoblaka." Ta' ollè ka'-mokka'an labâng sowarghâ sabellum bâdâ sampèyan ka ka'anto. Poko' laèn ta' èbukka'a. Kecuali sampèyan la marè ka ka'anto, pas sampèyan maso'a, èyatorè bukka'a bân ghulâ. Apa tidak berlebih-lebihan? Satu. Ghi' korang bârâmma? Ghulâ andi' kètab polè. Nyamana kètab apa? Husnul Maqsid fi Amalil Maulid. Dulu, Allah pernah adhâbu ka Nabi Daud, "Ya Daud, he Daud, ya'ti min ba'dika Nabiyyun ismuhu Ahmad wa Muhammad. Sakejjhâ' aghi', rè Daud, bhâkal dâteng bâdâ nabbhi nyamana Ahmad otabâ Muhammad. Kana shadiqan sayyida, Muhammad jârèya jujur, Muhammad jârèya bhâkal dhâddhiyâ pamimpin. Napa terrosanna? "La aghdabu alaihi abada." Engko' ta' toman ghighir ka Muhammad, jâ. Ko' ta' topeggel, jâ. Bâdâ polè terrosanna, lebbi canggih polè nè. "Wa ghafartu lahu qabla an ya'siyani ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar." Muhammad jârèya bi' engko' èsapora'a sabellum nget-nengnget ka engko'. Ghun niyat nget-nengnget, la èsapora bân engko'. Apa tidak berlebih-lebihan? Ghi' korang apa? Dhâddhi Allah mon ka Nabi Muhammad luar biasa. Mon Allah dhibi' berlebih-lebihan memuji Nabi Muhammad, masa' rèng Jhâmbhi pas ta' mau berlebih-lebihan memuji Nabi Muhammad? Jhâ' rèng Nabi Muhammad ka'dinto adhâbu, "Takhallaqu bi akhlaqillah." Silakan kalian beretika sebagaimana etikanya Allah. Silakan kamu berakhlak sebagaimana akhlaknya Allah. Bagaimana akhlaknya Allah? Akhlak Allah salah satunya adalah tidak pernah dendam kepada orang-orang yang pernah menyakiti Allah. Justru Allah rata. Aparèng dhâ'âr ka sè abhâjâng, ka sè ta' abhâjâng, subsidi ta' pernah ècabut. Jelas, ghi? Jelas, ghi? Berarti apa yang kita lakukan malam hari ini adalah kelakuan sè bâdâ dalilla bân insyaallah èridhoi bân Allah. Insyaallah èpasalamet bân Allah. Pon, napa sè èkalako mon ètalpè'aghi ka Nabi Muhammad, barokah bhâkal dâteng. Ri-bâri'ân, ghi' mosèm orèng matè asèpsap, ro. Ngabi' lèma', pètto'. Jhâ' katèl salèpan. Bânnè ghun mobil salèpan, maghi katèl salèpan mon ri-bâri'ân. Allah, asèpsap, asèpsap. Dâlla ta' tao, kor la bâdâ kabhâr nyan soro ènom, maghi landhân kapor ènom. Iyâ, mon maghi ghulâ ngènom ri-bâri'ân. Coba padâ tako' kèya, kèya. Iyâ, ri-bâri'ân masè ta' èpèlè, kemma kèyaè ta' kèyaè, adâ' ras-jâras ri-bâri'ân. Allah, mon taon jhungadâ'ân, ta' patè bânnya' perrèna, ta' ghun mèrrè tellor kol 2 malem rowa. Mon ri-bâri'ân nè mèrrè rèng sabârâng, ajâm mèrrè, embi' mèrrè, sapè mèrrè. Perrè kabbhi ri-bâri'ân. Nèka molè rang-rang ampon rèng matè. Terros salamet terros. Mandhâr ghi' lanjhâng omor, amin. Bâdâ ca'-bâca'an ri-bâri'ân sè palèng laris nèng Pamekasan. Apa? Burdah. Bhender ghi? Burdah. Bahkan bâdâ burdah keliling ngangghuy oncor. Calon alèng-kalèlèng. Nèka molaè ghi' nèng pondhuk kaulâ lambâ' pajhât sanèka ampon. Bilâ bâdâ anu bân bulân, èkalèlèng pesantren, maos burdah. Apakah Anda tahu, bacaan burdah ka'dinto, è dâlem bacaanna, tadâ' carètana bânnè kaangghuy salameddhân, salamet dâri panyakèt, salamet dâri olar, salamet dâri jin. Ndak ada. Tapi burdah itu pure, murni. Murni apa? Pujian kepada Nabi Muhammad. Bâdâ sakonè' bercerita tentang sejarah, sakonè' bâdâ harapan sakonè'. Tapi pure adalah pujian kepada Nabi Muhammad. Madaih, pujian kepada Nabi Muhammad. Makè ghun essèna pujian, mènabi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto maca kepada pujian itu, ternyata ghi' èpasalamet bân Allah dâri sakabbhiyânna panyakèt. Amin. Padâ bân ghellâ' sè maos laqad ja'akum. Sareng Ustad, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma antum." Sè biyasa èbâca dua ayat terakhir dalam surah At-Taubah. Ghâruwa napa ghâruwa? Ayat intina. Itu menceritakan tentang sifat-sifat Nabi Muhammad. Tapè bilâ èbâca laqad ja'akum, laqad ja'akum èbâca. Dua ayat terakhir dalam surah At-Taubah. Apa kata ulama? Mon èbâca ghu-lagghu, èjhâmin ta' kèra matè sampè' rè-sorè. Mon èbâca rè-sorè, èjhâmin ta' kèra matè sampè' ghu-lagghu. Dhâddhi osa ngecas malolo. Ngecas ghu-lagghu, cokop ghân sorè. Ngecas rè-sorè, cokop ghân ghu-lagghu. Bayangkan, pèra' ghun nyebbhut asmana Nabi Muhammad sampè' dâlâ palanjhângan omor bân salamet nganèka. Maka ulama tegas menyatakan, apa kata beliau? "Al khairu kulluhu fit ta'alluqi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Kebaikan itu bersumber sejauh mana kedekatan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga Salamet kabbhi panèka. Dhân moghâ èparèngana tekka hajhât kabbhi. Para rabu, torè, kaulâ mangkèn terro ta' carèta nè'-sakonè' tentang masalah orèng sè lebur dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèttong bâkto, ka'dinto bâdâ Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nè kerras, Pak. Kerras. Dâri kerrassa sampè' Sayyidina Ali lambâ', bâ'-ngambâ' Sayyidina Umar. Bâ' dâ' remma ghu'-lagghu' Umar rè mon sèdhâ. Bâ' bângalla ka malaèkat Mungkar Nakir. Ajâ' rèng rè kerras. Mon ka malaèkat bâ' angkowa rè. Jâ' mon ka orèng cè' angkonè. Singkat cerita, sèdhâ Sayyidina Umar èpamaso' ka dâlem kobhur. Sayyidina Ali nèka pas èberri' kasyfi. Indra keenamnya dibuka, pas bisa paddhâng ka dâlem kobhurân. Ternyata Sayyidina Umar ghun èpatoju' bi' malaèkat, ètanya'aghi, "Man rabbuka? Sapa Pangèran bâ'na?" Sayyidina Umar adhâbu, "Jhâ' sar-kasar. Bân tao ka engko'. Engko' rèya kancana ahabbal khalqi ilallah. Engko' rè kancana orèng sè palèng èkacintai Allah. Engko' rè kancana Nabi Muhammad." Nyorot maghi malaèkat. Jâèpon orèng alim, santrèna Mbah Mun, mangkèn viral nèng è YouTube, asmana Gus Baha Nur Salim. Setelah sikap Umar seperti itu, malaèkat Mungkar Nakir nèka pas ta' patè kasar. Mon asal jâ' kasar èko. Kèng barokana Sayyidina Umar, pas ta' patè kasar. Dhâddhi, sampèyan ghu'-lagghu' tapangghi bân Mungkar Nakir, ta' patè kasar, mon. Barokana Sayyidina Umar. Dhâddhi, artèna paghi matè mangkèn, ta' napa kèya. Bhunten, bhunten, dhâr ghi' lanjhâng omor, dhâr ghi' lanjhâng. Iyâ, padâ tako' kèya, kè, mangkèn ko' tako' kèya malah. Polana sampè' mangkèn ghi' ta' ètemmo kabhâr mangkèn. Ampon. Para rabu, singkat cerita. Sayyidina Umar ka'dinto acabis ka Kanjeng Nabi. Kèng pamatoran nèka luar biasa. Apa kata beliau? "Mata sa'atu ya Rasulullah?" Bilâ kiyamat ka'dinto sè dâpa' Kanjeng Nabi? Sella mator masalah kiyamat, ajunan ma' ghun la carèta kiyamat, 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 mono. Sakonè' kiyamat, taqumus sa'ah, sayati, sayati, sayati. Pabilâ kiyamat ka'dinto ma' ghun la ècarèta'aghi mono. Mon rèng engko' kan sanèka, kabhuru. Kabhuru. Mon ghulâ bân sampèyan ampon jhâ' ru kabhuru. Ampon, neng-neng, neng-neng, neng-neng. Noro', anu bhâi, noro' madhâbbhâ Sayyidina Ali. Sayyidina Ali adhâbu, "Engko' èpatabâr satèya matè, maso' sowarghâ. Pas ghi' èpatabâr lanjhâng omor bhâjheng ibadah, engko' lebbi mèlè lanjhâng omor bhâjheng ibadah." Dhâr tèbâ ka sampèyan. Lanjhâng omor bhâjheng, kèng tambâi, mandhâr lancar rejhekkè. Iyâ, mon ta' andi' apa sakalè, makè lanjhâng omor. Mon ta' andi' apa sakalè, makè lanjhâng omor. Adâ' remma' ghi. Budhu. Ta' ghi, mandhâr lanjhâng omor, sehat wal afiat, bhâjheng ibadah, lancar rejhekkèna. Pampa rè pètta. Bhender ghi? Pampa, bhender. Lanjhâng omor, ta' sehat, paghun li'-bâli'ân, deh. Iyâ, mon sabbhârânan. Mon teppa' ka sè ngalolè, boh, bahaya, bahaya. Bahaya. Ngakan ghi' butèr ghi' cekka'. Pangoca', "Ko' ta' bherri' ngakan sakalè, ko'." Mantona cè' bengngessa. Adâ' makè mattowana bhâi ding-duding. Ajâ dhi butèr ghi' cekka', butèr ghi' cekka'. Tuh, dhâri jhâuwâ ghi, yâ. Ampon, malar moghâ dhâr ta' patèya dâlâ ala-kèla neng attas katèdungan. Sampèyan makè seppo dhâr sehat terros. Amin. Èngghi, bilâ sèdhâ dhâr ghâmpangnga. Ampon, la ta' osa ghu-toghuwi roja. Bilâ la sèdhâ, sèdhâ, Pak. Sih, nyaman. Dhâr sanèka, amin. Tidak ada yang mustahil. Pon, lanjut, ghi. Iyâ, mayu. Sayyidina Umar marèksanè, "Mata sa'atu ya Rasulullah? Kapan kiamat itu, Nabi?" Apa jawaban Nabi? "Ma a'datta lahu, ma a'datta laha." Napa? Yap-siyap napa sampèyan ma' atanya kiamat? Ma' cè' angkona sampèyan, yap-siyap napa ma' atanya kiamat? Sayyidina Umar ajawab, "Ma a'dattu laha min katsiri shalatin, wala shaumin, wala shadaqatin, "Walakinni uhibbullaha wa rasulah." Abdhina ka'dinto yap-sèyap kiyamat bânnè jhân mabânnya' solat-solat sunnah, ten biyasa, samampuna. Bânnè jhân mabânnya' powasa-powasa sunnah, ten biyasa, samampuna. Bânnè jhân mabânnya' sedekah-sedekah tatawwu'ah sunnah, ten samampuna. Tapè abdhina narèma kiyamat ka'dinto andi' sèttong modal. Apa, Muhammad? "Walakinni uhibbullaha wa rasulah." Abdhina ka'dinto cinta ka Allah, cinta ka ajunan sebagai Rasulullah. Akhirnya Nabi Muhammad menjawab, "Anta ma'a man ahbabta." Mon dâ' iyâ, mon sanèka empèyan, empèyan bhâkal apolong bân sè èkacintai. Cuma permasalahannya, pecinta sejati ka'dinto kan bâdâ tandhâ, betul? Padâ bân empèyan ka binèna. Arè'-berri' malolo. Bâlânjhâ la ta' rang-korang, mala bâlânjhâ la ngala' dhibi'. Emmas la ènong-keronnongè. Yâ ghellor jhâ' sakèng dhi' pèssè. Emmas la ènong-keronnongè. Tèngghi. Mellèya kalambhi sè bermerek branded, kan, branded. Kan bahasa satèya branded. La branded, dit, dit, dit. Branded kèng ollèna kredit, yâ. Branded, dit, dit, dit. Dhâddhi branded kèng ollèna kredit. La mellèyaghi, la kreditaghi. Sèttong bâkto. Teppa' hari ulang tahun sè binè', sè lakè' ta' èjhâb. Notifikasi HP amonyè malolo. Kelonang, kelonang, kelonang. Dhâddhi rèng-orèng, "Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun." Lakèna ta' èjhâb. Ta' èjhâb. Ghâjâ' ngampol sè binè'. Pangoca' sè binè' ka sè lakè'. "Arè apa satèya, Mas?" "Yâ, Selasa." Tan sè lakè'. "Selasa apa, Ma?" "Tao. Apa pon apa bâgi ko' ta' ngartè." Can sè lakè'. "Arè ma' ta' ngartè, dâ' remmeng ko' sè ata." "Iyâ, Mas. Tangghâl bârâmpa satèya?" "Ta' tao. Jhâ' bânnè ghâjiyân." "Ta' apal ko', jhâ' bânnè ghâjiyân. Mon la ghâl-tangghâl ngodâ ro apal." Jhâ' ra macongngo' majân tangghâl apa? Apa bân jârèya? Ma' pas sampè' nya-tanya nga' jârèya. Enjâ', iyâ pola ro, mè' pola mè' bâdâ nga'-enga'. Jhâ' ko' ta' enga'. Cermet sè binè'. Cermet sè binè'. Jhâ' ma' pas dâ' iyâ, yâ. Ma' polor orèng laèn sè mengucapkan selamat hari ulang tahun. Ma' tang lakè' pas ta' tao jhâ' Selasa apa sè. Ma' ta' tao jhâ' tang kelahiran satèya. Ternyata apa? Pemberian emas sè anong-koronong, pemberian mobil, pemberian baju yang branded, tas yang branded, ternyata tidak dianggap, belum apa-apa dibandingkan sebuah perhatian walau sedikit. Paham? Kaulâ bân sampèyan nèka para rabu, mau memberi apa kepada Nabi Muhammad? Ayo, mau memberi apa? Mau membalas apa kepada Nabi Muhammad? Jhâ' rèng ommat ka'dinto ètorot. Ommat ka'dinto èkennèng sèrèn. Ummatuhu marhumah. Ommat Nabi Muhammad èkennèng sèrèn. Ma' ta' èkennèng sèrènna. Jhâ' mon atahlil sampèyan pas maca, "Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana." Ya Allah, jangan siksa kami bila kami lupa dan bila kami bersalah. Dhu jhâ' bersalah, jangan siksa kami. Jhâ' rèng bersalah jangan disiksa. Dan itu bukan informasi dari orang-orang, dan itu adalah firman Allah. Sedangkan orèng jhâmbi manossa, manossa rè dâ' remma, mahallul khata' wan nisyan, tempatnya salah, tempatnya lupa. Ghi' bân Allah beri doa, "Ya Allah, jangan siksa kami bila kami lupa atau kami salah." Ghi' korang dâ' remma. Nget-nengnget, mon nget-nengnget, ta? Ya kan nget-nengnget kita ka Allah. Nget-nengnget, mon nget-nengnget, ta? Korang ajhâr, mon korang ajhâr. Kèng èkennèng sèrè. Padâ ana'na sampèyan nget-nengnget èberri' SPP ta' èbâjâr. Rojhâ' ghellâ' tako' teppa' ka bâjong. Aprèyane kok. Sèngko' ta' tao ngara kok. Kok leburu wara. Èberri' pembayaran rèya nyan majâr rèya, majâr rèya. Ternyata ta' èkabâjâr. Èngghi. Bânnya' ta' bânnya'? Sip. Survei membuktikan. Tapè ternyata makè ta' èbâjâr, cermet mon cermet, ta. Sala mon salana, nget-nengnget mon nget-nengnget, ta. Kèng pan bâ ngoca', "Yâ bâdâ remma." Yâ usaha nyarèyaghi polè. Paham, paham, paham. Kaulâ bân sampèyan èpasanèka bân Allah. Ibadah Ramadan. Dhu jhâ' ommaddhâ Muhammad jârèya èberri' napso cè' rajâna. Kaulâ bân sampèyan kan èberri' napso. Bilamana malaikat tidak punya salah, wajar jhâ' ta' andi' napso, Pak. Bilamana malaikat nèka ta' toman alako dhusa, wajar jhâ' ta' andi' napso. Kèng mon bâdâ rèng jhâmbi, kowat pet-ngampet, jârèya luar biasa, jârèya. Luar biasa. Kèng mon bâdâ rèng jhâmbi, pas temmo bâdâ rèng raddhin, alèrèk otabâ ngabâs, ya biasa jârèya. Biasa. Jhâ' bu ka sambu, biasa. Mala pas ngoca' dâ' iyâ, "Wah, jhâ' rèng ano, mano." Mon pas rèng jhâmbi pas ngoca' sanèka, "Ghulâ, Kè. Ghulâ makè bâdâ rèng raddhin lèbât è adâ'na mowa ghulâ ta' terro." Vaksin polè, jhi. Sè biyasa du kalè, pas sampè' pa' kalè. Moderna apa dâ'? Lemah cocowaghi. Cè' masoccè mon ghi' andi' napso la biyasa. Paham? Wow, so' maso' dhu dâ' emma'a. Dhâggi' panono mano, jhâ' ko ta' terro. Bâdâ rèng binè' pas alèrèk, pas dâlâ, pas nondhu. Allah! Iyâ. Elo', elo'. Elo', elo'. Elo', elo' neng-neng. Bhender. Iyâ la, ta' osa, jhâ'. Ma' dhâddhi rèng jhâmbi. Nabi Muhammad ngakonè, "Hubbiba ilayya min dunyakum salas." È dhunnya rè sè èkalèburi engko' tello'. Tong, an-nisa, rèng binè'. Arè, Nabi Muhammad rè, kè. Bânnè rèng jhâmbi, jhâ' so'-maso' ra. Wattib bân om-ro'oman, "Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah," tang bhâjâng hoso' ajâriyâ engko' sè palèng èkalèburi è dhunnya. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan, sudahlah biyasa. La, karna kaulâ bân sampèyan enga' panèka, èma'fu bân Allah. Sè pentèng torè, kaulâ bân sampèyan sè andi' sala, torè jhâ' mèkkèr sè ri'-bâri'en, torè dhuli abâli ka Allah. Bân Allah panèka nèser ka dhân kaulâ bân panjhennengngan. Nèser ka dhân kaulâ bân panjhennengngan. Jhâ' rèng ummatuhu marhumah, ommat Nabi Muhammad èkanèser. Iyâ padâ bân ghellâ' soro majâr SPP patè bâjâr. Iyâ usaha ghântè'è, iyâ ghântè'è rè pagghun. Bâdâ kètab nyamana Tanwirul Qulub. È ka'dinto bâdâ sèttong riwayat, kaulâ akan bercerita. Ceritanya begini. Bâdâ kabulâna Allah alako dhusa. Èngghi? Alako dhusa. Iyâ ommat Nabi Muhammad ra, yang ko' dhika. Ghulâ na, ghulâ ta' wet-ruwet. Empèyan tako' ghulâ nyebbhut empèyan, tako' empèyan pas ngabbhut. Musleh Adnan, Musleh Adnan, bânnè Musleh ghâruwa. Musleh Adnan. Musleh Adnan la, bânnè anu. Sanèka, èdingngaghi. Kèng saporana ghi, ghulâ mon apidato. Jhâ' empèyan jhâ' nanggap serius-serius ghâllu. Ghulâ ri'-bâri' nèka tokang syutingan nèka, pagghun nèka tokang syutingan, karyo nèka. Ghulâ nyinggung, nyinggung napa? Ghuru ngajhi ghulâ matoro', can ghulâ. Perhatikan ghuru ngajhi, can ghulâ. Kan mangkèn ghuru ngajhi sala alèdhâ' bojorna. Rèng towana santrèna ta' jhâp-èjhâp, pas ghi' pano, pas dâ' apa? Kan nèser. Dhâddhi bi' ghulâ, ghulâ matoro' ghuru ngajhi. Oh, adâ' video ghulâ, macem-macem ètangghâpè. Bâdâ sè ngoca' èrèng sabârâng, "Kè Musleh taè. Kè Musleh korang ajhâr." Ajâriyâ kodhu èrèng sabârâng. Can ghulâ, apa orèng rè can ghulâ. Gara-gara ghulâ pola nyinggung sanèka. Bânnè nyinggung, ta' la bhender matoro' ghuru ngajhi. Jhâ' ghun-ghun matoro' ghuru ngajhi. Ghuru ngajhi malè bâdâ perhatian, kan betul, kan? Wah, mon ru-ghuru laèn ta' rèng la bâdâ sertifikasi, ya. Ghuru ngajhi rè bâdâ apa, jhâ' apa? Pètra bân taon, ngaghâ'â pètra'a èbahas nèng Bahtsul Masail, bagaimana hukumnya memberikan zakat fitrah kepada guru ngaji. La jhân ta' mèlo zakat. Binè'-binè' èghâbâyyaghi fitnah. Apa fitnana? Jhâ' bân-sarombân, jhâ' aberri' zakat, jhâ'. Aberri' zakat fitrah, tako' ta' mangan. Mon ta' mangan, ampo temmo budhu nèko. La jhân ta' mèlo polè. Ampon, para rabu. Ghulâ pidato mangkèn kèng tènga. Mon sakut perasaan, jhâ' ngonjhâng ghulâ, ko. Terlalu baper jhân ghulâ. Jhâ' ghulâ ta' ca'-ngoca'èn, baper ghâllu. Pon, ghulâ mator sanèka. Bâdâ è kètab Tanwirul Qulub, bâdâ orèng alako dhusa, Pak, adhâbu sanèka, Pak. "Rabbi, inni adznabtu dzanban, faghfirhu li." Ca' Madhurâna sanèka, "Allah, abdhina ghi' bhuru alako dhusa." "Sapora'aghi, ghi. Sapora'aghi, ghi," ko'. Padhi-budhina mara rabu. Allah nèka adhikanan malaèkat. È adâ'na malaèkat, "Wa' ro, manossa ro alako dhusa, alako kasala'an. Mènta sapora ka engko'." Èsapora bân engko'. Neng-neng, abit, abit, abit. Karè alako polè. San alako polè, pas mator polè, "Rabbi, inni adznabtu dzanban, faghfirhu li." "Dhu, Ghustè, abdhina alako polè. Sapora'aghi, èngghi." Adhikanan polè Allah ka malaèkat. Ya, malaèkat padâna. "Wa' ro, aro ghi' bhuru alako dhusa polè, aro sè dhi'-bâri'na ro. Aro mènta sapora polè ka engko'. Sapora bân engko'." Abit, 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 abit. Alako polè. "Rabbi, adznabtu dzanban, faghfirhu li." "Abdhina alako polè, ya Allah. Sapora'aghi, èngghi." Pas èolok malaèkat. "Wa', bâsoro, ya. Aro bârâmpa bhâi alako dhusa. Kor mènta sapora ka engko', ghi' abâli ka sèngko', ngakonè jhâ' engko' Pangèranna, bi' engko' èsapora dhusana." Sampè' dâlem hadis sahih, neng hadis Arba'in An-Nawawiyah, bâdâ, "He, pottra Adam, he, manossa, bâ'na entar ka sèngko', nyambi dhusa, bhumina engko' possa' dâri dhusana bâ'na. Kor bâ'na ghi' ngakonè engko' Pangèranna, bâ'na mènta sapora ka sèngko', bi' engko' dhusana bâ'na sè mamossa'è tang bhumè, tang bhumè èpossa'na tang pangapora. Molè kakè sapora bân engko'." Amin. Sè ca'èpon Kè Sattar, ghuru, enga' ka Kè Sattar sampèyan. Sampè' adhâbu, "Kalembèn, kalembèn, roti-roti," ghuru. "Biyen-biyen, saiki-saiki." Empiyan mon dhusa, jhâ' ngadhebbhân ka kassa, Pak. Ngadhep ka kassa. Maksodda nèka, empiyan mon andi' dhusa, kèngaè dhusana, kèng jhâ' pandheng malolo, Pak. Dhuli abâli ka Allah. Empiyan ompama pernah terjerumus dalam kelakuan zina, naudzubillah min dzalik. Ngèdhing kabhâr jhâ' mon orèng alako zina, apolowan taon ta' ètarèma bhâjângnga. Pèkkèr malolo ghânèka, pas bilâ sè abhâjâng empiyan? Ngaghâ' takbirra, Allah, tengah rèya la ta' kèra ètarèma. Nah, san-mèsan, potton la potton. Sala. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ngèrèng abâli ka Allah. Dina. Mangkana ngeccapan orèng aro jhubâ', aro ta' kenna, ta' ollè. Tako' sè ngeccap pasara'an bân sè èceccap. Bhender? Sowarghâ andi'na Allah, jhâ' pèlèng-kapèlèng. Sowarghâ andi'na Allah, jhâ' pèlèng-kapèlèng. Apa jhâ' Allah sè maso' sowarghâ? Dhâggi' polana mabâdâ molod, bid'ah. Mabâdâ molod, dhalalah. Dhalalah, finnar, maso' naraka. Mon la maso' naraka berarti kan èkapèlèng. Jhâ' sowarghâ andi' kalompo'na mereka. Bâ'-abâ'na la ta' mèlo sowarghâ sakalè. Padâ emma engko' rè kana. Sampèyan maka kamma nèka. Dhâddhi, mon can ghulâ, yakin sampèyan insyaallah padâ maso' ka sowarghâ. Amin. Yâ, jhâ' rèng ghun padâ rè-sarèyan rè. Padâ rè-sarèyan, padâ ghârâghâ odhâng rowa rè. Teppa' lopot rowa, ghi. Kèng polana ghuruna kaulâ bân ajunan, ulama-ulama kaulâ bân ajunan, sekelas Jalaluddin As-Suyuti, sekelas Al-Imam Al-Ghazali, sekelas Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani, sekelas Abi Yazid Al-Bustami, sekelas bânnya'-bânnya' nèka. Al-Imam Al-Qusyairi, sekelas beliau-beliau itu adalah orang yang sangat mencintai Nabi Muhammad lewat maulid panèka. Termasuk ghuruna beliau. Ghuruna beliau, pasèra? Asy-Syaikh Ismail Az-Zain. Mangkèn ghânèka Syekh Muhammad bin Ismail Az-Zain, ulama besar nèng Rusaifah, Mekkah. Termasuk Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Kaulâ carèta ka sampèyan, pas molèya. Bâ' ella dinna' rè kottha, ta' mon-monè dhisa. Maghi apidato bâk abit ta' arap. Na' rè kottha. Neng, Bang. SPP-na bâjâr, Bang. Ini, ghulâ ghi' pinda ka, anu, Sendang, Sendang, Sumenep. Sanèka. Abuya Said Muhammad nèka adalah sosok ulama di Mekkah sè sakanca'an sareng ghuruna beliau. Ka'dinto sami-sami sosok ulama Sunni di Mekkah, di tanah Hijaz, yang mempertahankan akidah seperti kita ini. Molodhân, èngghi. Molodhân, tahlilan. Woh, rajâ mana molod. Padahal Mekkah tadâ' ka molod. Tadâ' ka molod. Singkat cerita, beliau itu wafat. Ya, wafat è bulân Ramadan. Ollè 6 bulân èkoras, èbukka' kobhurân, la pangarayan lèya. Ternyata mowana jân seggher. Wah. Ollè 6 bulân sèdhâ jân seggher. Ollè sataon èbukka' polè bân petugas. Ternyata nèkana, bahkan wa qila, kokona ka'ènto jân lanjhâng. Berarti kan ghi' odi', ghi' bâdâ dârâna katon. Padahal ollè sataon. Ollè sataon berikutnya, èbukka' polè, pola mè' la ancor bâdânna, jân ghântheng orèng, jânggu'na jân lanjhâng. Ollè 3 taon, ollè 4 taon, ollè 5 taon, pas ambu, pas petugas, ta' ngo'-nyongngo' polè, torot rèya la. Ghânèka orèng sè lebur mabâdâ molod è Mekkah ghânèka. Ghânèka orèng sè mabâdâ yang menjadi motor dari molodhân, motor dari tahlilan, motor dari tawassul-tawassul. Nèka peloporra, sè ghi' buru ghânèka, sè sèdhâ nga' ghânèka. Kenapa? Karena, Pak, bâdâ dhâbu, jasadun. Pèrengngaghi, jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tablighi. Tubuh yang dalam hatinya ada cinta kepada Nabi Muhammad, demi Allah, tanah itu tidak berani menghancurkan tubuh itu ketika dia meninggal dunia. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Ayo. Jhâ' lè-tolèyan. Malè salamet. Ella lè jhâ' lè-tolèyan. La pamantep, jhâ' aperrang dalil. Allah ta' butuh dalil. Orèng lambâ' bâcana ta' sèpa' jâ, ghi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bhender, bhender, bhender. Bânnè dâ' iyâ. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Enjâ', enjâ' orèng lambâ'. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu, sallallahu. Iyâ, lerres, ghi. Kèng di-mandi. Satèya la bânnè lamon makharijul huruf. Sa, si, su, bas. Ta, di, tu, ba, ces. Ka, ki, ku, ba, ka. Dulu keluar. Mandi ta' mandi. Èbâkala ka. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Coba. Orèng Bangladesh, Banggali, orèng Pakistan, mon adzan dâ' remma? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pangoca', naraka jârèya. Wah, jhâ' pas terapas, ra. Bhender. Lha, mon rèng Arab dhibi', dâ' remma? Rèng Arab Yaman. As-Saqqaf. Aqaf, As-Saqqaf. Tapè ternyata èbâca As-Seggaf. As-Seggaf. Aro tolèsanna As-Saqqaf. Bânnè kama qala, mereka itu kalau bilang, kama qal. Ta' lè padâ. Dhâddhi, artèna napa? Sè èkabhuto Allah nèka napana? Bânnè nèng, nèng. Ya. Atè. Usul la bhânten, ca' kasarra, tembus apa enjâ'? Ya Arhamar Rahimin. Can satèya, lambâ' laèn. Bânnè himin. He. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Kèng di-mandi maghi he. Padâ bân rèya, la. Èdingngaghi. Nèka mon èpabhendher, ta' paju kok. Ngonjhâng sapa, yâ, penceramana? Ki Muslih. Arè sè bhendher bânnè Musleh. Muslih. Aslaha yuslihu islahan wa muslahan fahuwa muslihun. Muslih. Ya Rabbi waslih kulla muslih. Ya Rabbi wakfi kulla mu'dhi. Dhâddhi mon ètanya'aghi, ngonjhâng sapa? Ki Muslih. Sapa ketua takmirra? Pak Muslih. Enjâ', enjâ', ngonjhâng sapa? Ki Muslih. Sanè tanya'aghi, Ki Muslih diyâ. Arowa sè maso' ka YouTube, bânnè Muslih rowa. Musleh. Arè kan bhâsa Madhurâ Musleh. Bânnè bhâsa Arab. Dhâddhi Muslih. Muslih. Arè sè bhendher, kèng mon èsebbhut Muslih, ta' kèra bâdâ rèng ngonjhâng, yâ. Jhâ' rèng bhuto ka Musleh, bânnè ka Muslih. Dâ' iyâ bhâi la ta' pot-rèpot, Pak. Padâ bân dâ' iyâ, mara, mara, molaè jân jelas. Empèyan molaè ta' èobâ ka ham-paham sè ta' ghenna. Mèdingngaghi. Empèyan mon bhâsaan, Jam telah menunjukkan jam 3 dini hari. Sahur! Sahur! Aro mending bhâsa Arab, sala aro. Sè bhendher apa? Suhur. Suhur. Èdingngaghi. Èdingngaghi. Bhânte ghun. Kan terro èpabhendher, kan? Wudu bân wadu. Wudu, ghuru kalakowanna. Aro wudu nyamana. Mon wadu, aèngnga sè èangghuy ro nyamana wadu. Kèng mon wudu, lakona. Sahur, aro nasè'en. Jhuko'en sè èkakana. Mon suhur, lakona. Dhâddhi sè bhendher bânnè sahur, suhur. Kèng mon èpateppa', ta' lebur, sa. Ngèrèng sè asuhur. Ta' lebur, ta' lebur, ya. Dhâddhi pajhât ada kalanya, pajhât ta' kodhu teppa', rè, kan. Justru sè ta' teppa' jârèya. Suhur, ta' lebur, ya. Pan, nèka masih banyak, banyak apa ya, contoh-contoh yang lain. Artinya apa? Torè jhâ' bâk-tebbhâghân orèng, ghi? Kabâlâ jhâ' bâk-tebbhâghân orèng, polana molod sana anu, karo ta' kèra. Jhâ' bâk-tebbhâghân orèng. Nabi Muhammad lambâ' la ro'-matoro'. Dâ' remma dhâbuna Nabi, "At-taqwa hahuna." Tako' ka Allah rè bâdâ è dinna' rè, bâdâ è dinna' rè, bâdâ è dâlem, bâdâ è dâlem. Sènga' jhâ' bâk-tebbhâghân. Mayu, sè pentèng la padâ rèng Islamma, mayu malar moghâ mangkat ka Allah dhâr padâ salamet, malar moghâ dhâr padâ ètarèma. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah, ajunan dhâri pasalametta. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.